matou te moa I whatala whatu Samoa ni whuivanga o le taiao neo le aso lulu aso tol se fulu o Iulai luafe lua se fulu ma le lima taiawa o malmasina ia wala ngase leo ni taiao ono tulanga lava o tā penapenanga wa fo le te tau wha mau popoina me nei o AIGA. Leo pose lilo wa te leel wha le tono le nofo whiarwhani o mātua whanau ma AIGA I le malosi o te Apollo sa tia isi o tātou tonu. Lo mātou tatonunga whatawa. E alawan toi fo ia I kirikala I toi faaolaola a fiong pa ia le tua na o ai tātou mātua ma o whailangi tu ngasia. Ia fiong aola le tua e taitaina I tamā tina masiana whanau. Ina ia mawhai o na tātou manmalofa tasi ma Yesu ia satani mana au. Ia mawhai o tātou toi manmalofa tasi ma Yesu. Ile toi tuli e sea o satani mana au maisi o tātou tunu o Samoa. E whamarulu tuai o le a sopo manumale o le a whangatonu fo I le malama ma viltonu leifi e maina. Ia whamarulu tuela le o sa matu tala I sa mwhainga o Samoa e toto au se alo. Ai mai malu o le tusoifua le tatou whawai papa ia mawai sa matu wawanoa ma ngalo sa matu leo. Ala nei whasisilanga tāua e whapitoa lava sa matu lava ainga I nei SATAPUALA. Me o lo lalai to whal matua ia LASEI, sione LASEI, o le sui tau wā whaolioli tuto tasi mo whainga palota. Ia kusa le asolua iwa, nei to sanga lua awhelo lima I le sailinga malo, wālinga se malo, si tanto malo tuto tasi Samoa o toto, ia I wha moi mo whainga palota. Au te tau mwhai lava I se awanoa e te wha maupopo mai mea nei o AIGA. Pe ana sau noa Yesu, I ona so ina ua toi tūman malo mai le oti matunga mau whatari Yerusalema. Se I maua le nato mea lofa foa I fua mai e le tua soifua e ala suafa Yesu o le tua o le nganga pa ia lea. E whaingo whiena nato o e whaino so. Ma oa o tu iei tala al wha tanga na malium toi tūman malo I kirisu. Ai wha moi le mana le nganga pa ia e wha whaingo whiena la ngona e o tātou tangata ma tangata o malo ai satani o lato whiringalo. Ina ia wha leo tātou o e mātua mai o taitai o AIGA. Ai le tua le nganga pa ia te tala ina whiringalo o tātou tangata o malo ina e satani mana au. Pia na whaatino Yesu le wha malo lo le ngase to tasi e lua awhia nganga leanga na awhiwhi ai. Ale mana lava o Yesu ke visol tātou li whaola malansau nanga malana manalenga. Na tuua ia nganga leanga e lua awhia le tangata e to tasi o le tua. O manu malo ai satani Samoa I tunga mau le ai se lava aina o malele pelinise langi maturi ese satani. Na mamate ai mea tua lopo pua e lua awhia. E lawe a il tangata e to tasi o tangata o le tua na whai e le tua I ona whoringa o le lei. Malana manawa mātango fie. Manawa ai tātou tangata soifua na whai o tātou matai. Niala hoi nā le asopo manuale. Wha leo hoi to whai sa o nei ainga to wha matua e LASEI. Sione LASEI. Ia e tau talo toi po ia maulungo sio mātu AIGA. AIGA sa LASEI I SATAPUALA nei pai tele nei. I tono SATAPUALA, New Zealand, Australia, ma le lalo langi atoa. E le ngata o AIGA tau LASEI, a o eua mau paolo mai. Ia matala ngafa mai, ma wha ngafo I le lali leo. TAUSALA nei AIGA whaima tō wāwā, ia mese fo I le lali leo mana ia. Nei AIGA whaima tō mana mea. Ia o le wha moe ina ia toi wha mau popo tātou AIGA. Pea ana sa uno Yesu e amata Yerusalema. Iutai o malama. Sa Maria ma le lalolangi atoa. Le tala ina o le wha o tanga e ala le manumalo keriso le oti matunga mau. Wha toi lalo satani. A verna manumalo mo tātou manumalo. Me ala leo mātou manatu ai a o lei
ta pena whainga palota i lea Soisoifua o kusu. E tau ana mua i ta pena lo tātou loto i whale. Toi wha mau popo o tātou ainga. O ia maurunga o tātou ainga la leo o iesi tala. Ona taimi e pupu ai mātou te whape atu. Ia alo mai ala ia. Whai ua tere tausanga o whaangalo man tātou ainga SATAPUALA o leo o se sulu na maramlama o le tusoifua. I paipa tele nei me o lala ai tō whaare matua i LASEI le sao si o tātou ainga. Ia wafo i le tapo i o tō whaiva ma whitai tunga e o tō lau whaingaluenga mwhatua ma lupu whaalele o tātou ainga. Ai mai se ainga sa LASEI so se vahenga o whaafonga mai ai. Leo pose lilo. O leo wa qualify po o pasia le suafa LASEI sione LASEI. Mo le whainga palota le Soisoifua o kuso lua afe lua lima. Mo le pae ina sfuluvalu lo matu nei. Ai awana whaili tātou tiuti o tātou o teitai o tātou ainga toi wha mau popo maina i o tātou ainga o tau maloa te apolo. Ni o mai tātou te tutu whatasi na i mwhai o tātou mori mau le lafo le tua. Ia pei ana tō ai saunoanga tō whanau tua i LASEI, tō eina whilinga, LASEI mantina matua i a whanau le sa LASEI. Tātou te oe tau tua le tua e ala le kale semetis. Ai whai me le tua mea manui ai tātou ma tātou whanau. O tele manui o whai le tua mo tātou. Le fo o atu i whaalanga mai ale malo. O wale ngase malo. O te matua tai tono foi o lo tātou a wanoa lea. Ma tu te tatalo tuai pa i molunga o taulanga soifua. Anto whae matua LASEI mo tātou a inga umai. Matai uma mai e matua e o lava i alo whanau. Wa esto whae tātou TAUSALA online. Whaatino ai nei tātou whare nei pai tele i SATAPUALA. I le astona i le Soisoifua o kuso lua afe lua lima. I le sifultasi il tae ao. E whai lava i nei SATAPUALA o tātou whamoemoe. Ua talia alo ia fo i le sunga tausimita ngā ruenga po tātou tamā whale anganga i SATAPUALA nei. Le sunga i a Reverend Umi Recharge. Ona ia tatala ina lo tātou whamoemoe se sauninga lotu. Ia ona whapea i lea ona whaauau le tātou whamoemoe le astonai, le Soisoifua o kuso. Se ia mahea fo i tātou ipua lea ainga ma lea ainga i Samoa nei, New Zealand, Australia po whea lava me o tō alarai. E whaina o atu le link na ia ma o lava i teimi e whai eila uipu. Ia siva mai o tō mātou pati mapo. Ia ai mātou whaamau popo lau ma au. Ia tā pena ai tātou whamoemoe. Teimi nei e lei ma se tupe a whaanga i nei mea o mea mauari. Pai tele nei whaatino ai tā penanga. O qualify, o sauni. Ai le mwhaina whaangaloina hafi e siona vao. E le mawhai o na whaangaloina whaamnianga taulanga Soifua e mesi foi. Leo whaingaluenga whale le malu i tono nuu ma la whanga i tātou nuu o SATAPUALA ma li tūma aloa AANA ALOFI no ma wha. Ia i whamoemoe tō whanau tua ma sa mātou whataua. Amaia. Le whainga pānota le Soisoifua o kuso ai whiriwhiria le tātou, le sao tātou ainga. On tātou toi fo ia lea e awer whaafitai. Ma awer whaamalo. Ma whaafitai e whaamnianga. Ia ma awer tātou mea lofa. Ono teimi nei ma tua sātaputapu tula fono whainga pālota. Se mea ai se tupe. Ono puipuinga o le ame o tonu o whainga pālota le Soisoifua o kuso. Le ala lea tātou aingai. O tō sā whaingai leo iesi tala pauale ma tō te amatamea. Ma tō fo i mai pai tele nei e whai le tautuaina o tātou ainga. Ia ma tapena le nei whamoemoe. O tātou TAUSALA online la. Ia e whaatino i le Soisoifua o kuso le astona i lea. Tā su tasi tae au whai atu tātou sauninga lotu sa so ailo ma tātou TAUSALA se ia maia. Ia ona pō ai lea o lea whamoemoe. I le aso. O le ala nao mātou manatu ai. Mātou te le nofo. E mātou te longo. Langa a tau manuia le whamoemoe nei. E ao lava na fo ilwi inga i le tua Soifua. O ia mana tua mai lo tātou nono ia mana tātou ngapatia mana tātou wafaina le malosi o satani. O tau au na le maua se sota inga le o tātou o suri. O le ainga sa LASEI mai pai tele nei SATAPUALA. I sa Solomua lana aito whaar matua i a LASEI ma le wharwharonga lona ainga sa veve. Leo iuta ma le utai i a le sama ili. Mai se fota po inga manu le fionga le saoligi. Ya tola pairi na mua to finga la inga SATAPUALA
ba ili le toto maunga ya le la ufasia ya mai se foi le mamalu o le faleana ya masutato no fa pelo SATAPUALA o mato fa olo maulea le tato ai ngai ya aromia au ni fa pe o fa ese lo pepe le to au mau mai mato te nau lava ia longo tato ai pete telia la mato wala au pele ai ia vi ia le matai fain fa so tai mai au le tato emaili po le faaolaolasamoa @gmail.com pe ai mana o te tala ina tato fa moi i seleni la po a fa yo seleni wa mo ya au ni po ia falolo le ale mea la ngona fa tasi te mama tina man fa nau e o sia taulang fai le mo tato a fai fo wale maua ia te talo mai ia manuia fa moi mato te talo atu ia manuia to wa mawai a ori ngalo e tupu mea vea i mea te opea. Iesu ele i angasala na wha maulo na soifua ato toa o ti matanga i lungo na satau. Mo ema i tato sa loto tato ma tato whanau. O wha manianga na to o tau tua le tua malon whiringana. Ai whai mei le tua manuia o tau ma tato whanau. O tato manuia. Leo wa wheel tato a inga wha moenga na ngase malo i whainga paloti. Taimine o tato. Taimine tato e lafo mai nei Samoa le to mau ina ia faingo fia na vave no mai ia mata pena i le fa mai o fa salunga fa laulo su tauba le solus fulfa o kusa te puni ai ia mateu lo tono mata malawa ia tanto fa laulo ai mona mia to talo mai mato te talo atu tato tapatu ni ta ile tua malona filingano e feso ta ia i tato mo le tua tu fai tau aso le nei yaso le aso tol se fulu nei lai lua felu lima ia fealo fa ai le ole fetine ya to fana Yesu mo tanto ya manu tele to mo na lo fatele foi tato tau langa soifua wa to fiar ko fenisi inicio tanga luenga manisio ngaluenga awali tia le tua fa moi lo malanga fo inicio matayo tato ainga wa fo fa moi ini sawles ta sia fitau i tau nuatu ma o si fatasi tato taulanga alo mori ato lo fanga to fa to ya LASEI sion LASEI matosia yoka ni tato ainga malava ni ine fionga ya vaile ya lele fua ainga mua la faele Malaysia ya mesi fo lo mano no fa tu Soisoifua e malofa tau va ti man matua le manu moang tia Maifea FETU LASEI to ona matatu ainga malama SATAPUALA tatu ainga so se la fanga ma so se me to wa mai au mawai. May God bless you guys. Remember ya soiva o kuso tatu te sivai marfia la e mama sale ona pula o le valinga e vali e lo Toyota pe alu le vali lunga alu vali alu mau tautalinga lau tele. Enjoy life, be happy. Mai vi le tu tatu fa mo se matu tala lea aso tu vai maru puenga Samoa pe afai so sopo so matu leo ya na tie fatu la vai se fale tono te maro SATAPUALA mai manu le langi tato te fealo fa ia e tia ia satani malana fitu ya I fa o poa o tato o tangata Samoa o tangata o le langi ta pena il tato malanga I le ola fa va manuia le fainga filinga Samoa fili fatasi male tu le nganga pa ia tato te mat ofo ai to finga le tu le solua iva o kus wale pa ina o le fainga malo se furba o tanto walot ne te tere mo mato no fa te fo tato finga luenga ti man matu le manu moang tia Maifea FETU LASEI to ona soifua mai manuia mai farolonga ale faaolaolasamoa mission from one family to another maritasi ainga lesia ainga mai SATAPUALA Faleolo International Airport I Samoa ya AANA ALOFI no manfa Soisoifua mai manuia